Hi guys. Musta mo diha? Toto. Toto ke. Mimi. Noon tani guys, oh. Chocolate. Na. Chocolate. Kuya. Inabe. A. Ai. Sounds A. Ah. Sound A. B. B. Sounds B. B. Sound B. Ba. Okay, very good. C. C. Sounds C. K. Sound K. Ka. Ka. D. D. Sounds D. J. D. D. E. E. Sounds E. E. Sound E. E. F. Up. Sounds F. Sound F. H. H. Sounds H. Sound X. I. I. Sounds I. E. Sound I. J. J. Sounds J. J. Yeah. Sound J. Yeah. Oh. K. K. Sounds K. K. Sound K. L. I. Sounds L. Oh. Sound I. Ah. M. E. Sounds M. Sound N. N. Sounds N. Sound N. O. O. Sounds O. O. Sound O. P. B. Sounds P. P. Sounds P. P. Tina. Sounds P. P. Uy. Sounds P. P. Sound P. Q. Q. Sounds Q. Sound Q. Kuyawid mabe. Kuyawid mabe. Ano lang. Ako hawid. Ako hawid. Ay, okay. Wala na. Hindi lagi pwede. Ana na siya. Para makita ka. Sige. Mama. Letter. Ayaw. Abay man na yung balon. Sige mo, ito na yung balon. Ah. Okay. Himo na yung balon. Kita himo ito balon. Mama. Mama. So, ito siya, balon. Balon. Nawalay kwarta. Kantay daw kung walay kwarta. Nawalay kwarta, walay kwarta. Makaluya, makaluya. Ang walay kwarta, makaluya, makaluya. Ikaw? Ano, B. Ano po? Ikaw kanto ba? Kanta. Ikaw kanta. Kanta. Nagpakiyat. Instiga ay. Nabaga. Ay. Karatan ko da. Ah! Ba! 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 Ba!
Baga! Na, pugi! Pugi. Kasi pugi. Ako? Okay. Oh, magic. Naku, magic. Be magic, be, come on. Ikaw, hug dirty, dirty. Dirty. Ano, kamot. Close. 1, 2, 3, 4, 5. Drink. Kurinte! Ito ko ni Katira. Kuha ako ni Katira. Nguko ko. Ulat biha. Ulat biya ka. Be, alcohol be. Alcohol kan. Lah, unsa ni be? Ako arit. Duh. Saan ni? Guys, Mahugab. guys. Diyan. Doon eh. Ansa doon eh? Okay. Gusto ulo eh. Sini. Da. Da. Wah. Tiga. Da. Ikaw. Cukup. Kukak. Sitingog sa Prague. Kukak. Sakaw. Sitingog sakaw. Bag. Ang taka lang. Ba. Mo'y sound sa cow. Yeah, so sound sa chicken. Sitingog sa chicken. Tok. Di ba? Ay, ito isa. Tok. Sitingog sa dog. Ay. Dog. Sitingog sa dog. Ano ay? Dog. Kakalo. Ano man? Anong tingog sa dog? Anong dog? Unsa may tingog sa kwan? Tingog sa iring. Cat. Tingog sa iring. Cat. Meow. Meow. Sa may tingog sa snake. Bitin. Sa tingog sa snake. Bitin. Snake bitin. Sa may tingog. Bitin ay. Anak bitin. Shhh. Anak. Ang diya. Ang dila, anak. Magawa siyang dila. Isog ka ayo. Unsa may tingog sa tingog sa horse. Mi. Nya ang kanding got. Unsa may tingog sa got? Ano ay? Mama ora sila tingog no? Siya. Me. Ya sa monkey, unggoy. Unsa may tingog sa monkey be? Ano ay? Kakaka. Ana amang godang monkey. Oh, krag. Ana. Di ihap daw tabi. Oh, 1, 2, 3. Sakit. 4, 5,
6, Yes. 7, 8, 9, 10. Okay. Dan na, Dan. Next time na po. Knock.